Hola chicos, ¿qué tal? Bueno, les quiero contar que tengo 3 nuevas propuestas donde los protagonistas son los animales. La primera tiene que ver con armar un rompecabezas, pero es un rompecabezas un tanto diferente a los que están acostumbrados. Van a ver, tenemos que armar la ficha de cada animalito. Fíjense, acá dice pato, acá dice foto, vamos a tener que poner la foto, la cantidad de patas que tiene y los rasgos, en este caso, que tiene un pico y plumas, por ejemplo. Vamos a poner aceptar. Si esto les aparece en inglés, acá pueden cambiarlo a español, ¿sí? Entonces, vamos a ver el del pato, ¿ven? Lo armo en algún lugar y voy a ir encastrando. Acá voy a cambiar, hago un clic para poner la cantidad de patos, de patas, perdón. ¿Y qué rasgos tiene? ¿Tiene bigotes? No. ¿Aguijón? ¿Hace baba? No. ¿Tiene pelaje? No. ¿Tiene plumas? Sí. ¿Y tiene un pico? Bien. Y así voy a agarrar otro y voy a ir armando, ¿sí? Una vez que terminaron, hacemos un clic en la solapa, volvemos al blog y acá van a tener varios rompecabezas de animales, ¿sí? Acá vamos a hacer un clic, van a elegir con qué animalito quieren jugar, por ejemplo, elijo a los leones, puedo empezar de manera fácil y después más difícil. Por ejemplo, voy a poner este y pienso en una estrategia, ¿sí? A ver, acá hay más fichas. Ok, fíjense, si esta ficha tiene plano, o sea que no tiene ni un sobresaliente ni un hueco, quiere decir que va, ¿sí? A la izquierda, ¿ok? Ahora vamos a ver en qué parte de la izquierda. Tiene una imagen, ven, ahí es la madera, el tronco. Ahora fíjese en esta. Tiene plano al costado y plano arriba. Quiere decir que plano sería arriba y al costado. ¿Ok? Puedo comenzar por las puntas. Las que van acá son las que tienen plano, liso a la izquierda y abajo, ¿sí? En este caso sería liso o llano o plano arriba y a la derecha, ¿ok? Esta si tiene solo plano abajo, entonces obviamente que será por acá, ¿ok? Bueno, bien. Una vez que terminaron, pueden volver a jugar al mismo, van con la flecha para atrás y fíjense que cambiaron los animalitos. Cada vez que ustedes vuelvan, por ejemplo, dijo cualquiera, para que vean, voy para atrás y hay otros animalitos, o sea que tienen un montón de rompecabezas para armar. Bien, cuando me cansé, cierro la solapa y tengo acá un cuento para que puedan ustedes leer solitos o con ayuda. Van a trabajar un poquito la letra T. Es un cuento muy cortito, muy cortito. El puma latoso. Fíjense, podemos leer juntos, o sea que la compu se los va a leer o lo pueden leer solitos. Si quieren pueden leer primero con la compu y después leerlo solitos. ¿Sí? Es muy cortito. ¿Sí? Es un puma muy travieso. Bueno, espero que les gusten las propuestas. Les mando un beso grandote.